Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Boudoum people, kijan a zòt? Nou ka voyé on pakèt lanmou ba tout moun ki konèkté, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, Tèdèwo, Tèdèba, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sendomeng, Lamatinik, Ladominik, Lagwiyàn, Larényon, tout Karayib-la, nou ka voyé on pakèt lanmou ba zòt. Kanada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Troyes, tout koté. Alò, pa ézité maké dè ki koté zòt ka gadé nou si Facebook-la osi. Oké? Konsa an ké pé di, paskè ni onlo koté, défwa an ka oubliyé, Miami, Porto Rico, New York. Toutswit, nou pa tadé, nou kay pran téléfòn-la pou nou pé sav réyaksyon a zòt pa rapò a tou sa ki pasé an wikenn-la é tou sa ki pasé jòdla é ki ka pasé jòdla. An pran prèmyé apèl. Sé pati. 05 92 96 10 10. Pa dòmi, kriyé nou. Vwala, donk lè zòt ka kriyé nou, koupé son a télé-la pou nou pé rapidman, pou nou pran le maximum d'appels. C'est parti. Allô? Allô, bonsoir, Chica. Bonsoir, tu nous appelles d'où? Saint-Martin. Tu nous appelles d'où? Saint-Martin. Saint-Martin, le prénom? Sabrina. On t'écoute, Sabrina, vas-y. Wè, mé an ka ba'w bèl fòs pou émisyon a'w é tou sa Kanal 10 ka fè. Merci, la famille. É jòdla, é bon, an ka di zòt bòn ané osi, en, menm si nou sav biten-la kay bandé, mé bòn ané osi, meilleurs vœux à tout ékip é tout la popilasyon. Dakò. Wè, an gadé sa i fèt jòdla, an té ka gadé Harold an dirèk la. Bon, tou sa i ka fèt la, nòmalman, fò pa sa té pasé. Mé malérèzman, yo ka pousé sé biten-lasa. Mé an ka di'w, adan tou sa, an ké palé dè Harold. Harold èvè kolèg a'y, a pa Jimmy, ki non a misyé? Yo a dé la. Michel, Michel, le pape, wè. Michel. Wè, alò sé mésyé menm, sé on gwo travay yo ka fè la, sé on gwo big up ba yo, paskè Harold pran bon gaz jòdla, mé li pran bon lakrimojèn an ren a'y. É sa i fè an lapenn-la, sé dè vwè kè Harold té an koté, misyé ka di bagay a'y akoté, akoté a batiman-la pou i filmé, é yo kité on bonm lakrimojèn an tjou Harold. Mé Harold, i ka tann vou, i anlè la, i ka tann vou. Èskè ou vé voyé on mésaj ba'y? Ah, big up Harold, mé fòs ba'w menm, paskè jòdla la, an vwè ou pran gaz toubòlman menm, é sa fè an lapenn, an ka di'w sa. É pou mwen menm, sé Kanal 10 yo ataké. A pa vou sèlman, Harold, paskè zòt ka fè on gwo travay, é sé zòt ka founi nou dirèk-la, ou konprann, non? Zòt ka ban nou live-la. É Harold, yo vizé zòt menm, sé Kanal 10 yo vizé. Fò zòt fè trè atansyon a zòt. Paskè zòt ka fè on bon travay, é zòt ni tout dirèk-la, zòt ka ban nou on live. Alò, bon fòs ba zòt, kenbé rèd é pa moli. É big up Harold, é big up pou ou osi. Yes I, fanmi-la, boudoum, karé. Ok, boudoum, bye. Boudoum. Donk, nou kay pran dé zapèl, mé nou ni on vidéo osi kè yo voyé ban nou dépi omwen 2, 3 jou. Fò nou voyé'y paskè sé enpòtan, ou sav nou toujou au cœur de la population. Lè ni dé pwoblèm, popilasyon ni dé pwoblèm, ében, nou la osi pou ba yo lapawòl. Nou kay voyé vidéo-la, nou kay rèvin. Anyway! Ouais, ben, comme vous le savez tous, mon petit frère a disparu. Ça fait quelques semaines quand même déjà. C'est Pascal, alias Picasse. Normalement, il vit avec notre père au Lamentin. Et puis, comme vous, du jour au lendemain, j'ai fait qu'entendre qu'il a disparu. Qu'est-ce qui s'est passé ? Pourquoi ? Comment ? Je sais pas. Donc, les gendarmes du Lamentin ont fait le nécessaire. Ils ont mené leur enquête. Enfin, ils mènent leur enquête toujours. Et depuis ce jour, ben, on entend qu'il a été aperçu tel côté, comment il est habillé. Mais pour le dire aux gendarmes, il n'y a personne. Donc moi, je dis qu'il n'y a pas de preuve. Je sais même pas si c'est lui-même que vous avez vu, déjà. Donc, pour ceux qui connaissent vraiment mon frère, si vous le voyez, dites-lui de nous contacter, car nous avons besoin de nouvelles. Nous sommes tous inquiets. On ne sait pas quoi faire. Moi, je reste positif. Ma mère, je suppose qu'elle reste positive aussi, mais je sais pas. Donc, voilà. Donc, si vous le voyez, dites-lui de venir. de nou jwenn si sé posib. É vwala, paske rèsté dan le dout kon sa, déja, sa fè an bon moman kanmenm. Donk, vwala. J'avais ça à dire. É dakò. Donk, nou kay montré zòt foto-la, en, sé enpòtan, en. Osi, donk, ki ka chèché frè a zòt, en. Ében, vwala. OK? Nou kay ankò rèmèt osi foto a jandarmri-la. Si zòt vwè'y, si zòt apèsèvwè'y, sé an fanmi ka chèché timoun a'y, sé an frè ka chèché frè a'y, sé an manman ki, omyé ke sé mwen ki palé, nou kay rèvoyé foto, vidéo-la pou zòt pé tann. Anyway. Bon, ben, comme vous le savez tous, mon petit frère a disparu. Ça fait quelques semaines quand même déjà. C'est Bascal, alias Picasse. Normalement, il vit avec notre père au Lamentin. Et puis, comme vous, du jour au lendemain, j'ai fait qu'entendre qu'il a disparu. Qu'est-ce qui s'est passé ? Pourquoi ? Comment ? Je sais pas. Donc, les gendarmes du Lamentin ont fait le nécessaire. Ils ont mené leur enquête. Enfin, ils mènent leur enquête toujours. Et depuis ce jour, ben, on entend qu'il a été aperçu tel côté, comment il est habillé. Mais pour le dire aux gendarmes, il y a personne. Donc moi, je dis qu'il y a pas de preuve. Je sais même pas si c'est lui-même que vous avez vu, déjà. Donc, pour ceux qui connaissent vraiment mon frère, si vous le voyez, dites-lui de nous contacter, car nous avons besoin de nouvelles. Nous sommes tous inquiets. On sait pas quoi faire. Moi, je reste positif. Ma mère, je suppose qu'elle reste positive aussi, mais je sais pas. Donc, voilà. Donc, si vous le voyez, dites-lui de venir, de nous joindre si c'est possible. Et voilà, parce que rester dans le doute comme ça, déjà, ça fait un bon moment quand même. Donc, voilà. J'avais ça à dire. Et Ében, an ka déja eskizé mwen paske ka fè omwen 3, 4 jou ke i lansé mésaj-la ban mwen, mé sé vré ke nou té si le vif du sujet, nou té ka fè anlo biten, é sa fè omwen 3, 4 jou ke mwen anvoyé an mésaj, ce message-là que j'ai pas pu le passer, ni mercredi, ni jeudi, ni vendredi, ni mardi. Mais aujourd'hui, j'ai tenu vraiment à le passer. É i o téléfòn avèk nou. Kouté byen, kouté témwanyaj-la. Kijan lafanmi? Wè, je suis là tranquillement. Ében, an sòti pasé vidéo a'w. Alò, pandan ke ou an dirèk la, mi nou ka vwè frè a'w. Dépi konbyen tan zòt pa vwè frè a'w? Ça fait déjà un mois, un mois et quelques, hein. Un mois i disparèt? Ouais, ça fait déjà un mois et quelques. Bon, ola i té ka rété? Au Lamentin menm. Au Lamentin. Donk sé ton frè jimo, nou té di zòt jimo. Kouman? Zòt jimo ou pa? Non, c'est mon petit frère, il est après moi. Wè, ben zòt ka sanm menm. Yenki lòk sa ka di, hein? Wè. Fò fè on ti bren ri, sa sé ou tris, man ka éséyé chatouyé'w pou ben, ou konprann? Alò, Pistach, mésyé Pistach, pou tout moun ki pasé a Mònalo, zòt konnèt li, hein, i toujou ka vann pistach, an ka big up vou, hein, lafanmi, pou réyèl travay ou ka fè. Donk la, sa fè 1 mwa ke frè a'w, zòt pa ni nouvèl a'y. Ouais, ça fait déjà un mois. Waouh. Donc là, ah ben, à l'écran, justement, on voit, eh ben, la photo de gendarmerie. Donc, vous avez fait le nécessaire et pas de nouvelles. Zòt pa ni pon nouvèl, zòt pa sav la i yé. Après, on a reçu des, enfin, comme j'ai dit dans ma vidéo, on recevait des gens qui nous disaient que, ouais, il a été aperçu tel côté, il est habillé comment, voilà, mais pour après, pour qu'il témoigne de tout ce qui va se passer après, il y avait personne. Donc du coup, moi-même, je me disais, est-ce que c'est vraiment mon frère qu'ils ont vu ? Sé tout moun ka sanm an Gwadloup. Donc, voilà quoi. Alò, pandan ou an dirèk, si ou ni on mésaj a pasé, pétèt ke li t'entend, ou pétèt ke dé moun ka vwè'y, ka tann vou, voyé on mésaj ba'y. Sé biten an pé di, sé vin jwenn fanmi a'y. Wè, vin jwenn fanmi a'y, vin di nou ka ki pasé, paske rété san nouvèl, sa pa bon. Et que nous, on est dans le doute, on sait pas quoi faire. Et que, donc, si il m'entend même, Pascal, an pa ni ayen kont vou, ou ja sav, ja pasé dé péripési, mé, ah, sa fèb. Ou sa vin jwenn nou, vin èspliké nou ka ki fèt. Voilà. Bon. É si ni on moun ki pétèt vwè'y, é kijan moun-la ka fè kontakté, ki niméwo moun-la ka kriyé? Il y a le numéro normalement sur, il y a une des photos de la gendarmerie. Il y a le numéro de la gendarmerie. Sur la photo de la gendarmerie. De ma maman dessus, je crois. Voilà. C'est celui du Lamentin. Vous le contactez et voilà. Et si vous avez besoin de numéro mwen, ben, sé sa ki jan pou jwenn mwen, an wonpwen-la, donc, voilà. Alò, ou voyé on mésaj ba'y, si i ka tann vou, ka ou ka di'y? Pascal, rentrez à la maison, rentrez à la maison et viens nous expliquer qu'est-ce qui s'est passé. Voilà. Ne nous laisse pas dans le doute, ne nous laisse pas sans rien faire. Parce que, voilà. Et ma mère aussi, elle est là, hein. Elle tient, elle nous dit rien, mais elle tient. Donc, voilà, elle a besoin de savoir qu'est-ce qui s'est passé, où il est déjà, et voilà, quoi. Est-ce qu'il va bien ? Omwen kè i kriyé'w pou pé rasiré'w, pou pé di'w kè i byen. Voilà, voilà, de nous contacter. Ouais, de nous contacter. Ében, OK, lafanmi. Antouka, fòs é kouraj, an ka èspéré kè ou ké ni nouvèl rapidman. Dakò ? Ouais, moi aussi. Oui, y a pas de souci. Merci, Chica. Dakò, pa dè pwoblèm. Ében, vwala. On pwomès, sé on pwomès, en, sa ka fè omwen on simenn kè i voyé sa ban mwen, ka di mwen Chica toultan, toultan, toultan. Zòt tann li, en, manman i menm osi tris, sé nòmal, i pa sav la timoun a'y yé, donk vwala. Donk si Pascal ka kriyé nou, ben Pascal éséyé rantré an kontak avè fanmi a'w, ou pétèt si i pé pa, pétèt on moun vwè'y, ben éséyé rasiré an manman, éséyé rasiré an frè ki ka twouvé'y, ében, jistèman dan lenkyétid. Un mois sans nouvelles, c'est déjà énorme. Menm on simenn ou kèlkè jou san nouvèl. OK. Donk, nou ka pati o téléfòn. Allô ? Allô ? Allô, bonsoir, tu nous appelles d'où ? Allô, bonsoir, frère. Je vous appelle depuis la Martinique parce que je suis en train de regarder votre émission. D'accord, la Martinique, le prénom ? Oui, parce que Georges. Georges, on t'écoute, vas-y. Tu fais une très bonne émission. Merci beaucoup. Je commence par te dire les meilleurs vœux, hein. Merci. Man pa ka di'w bòn ané, paskè bòn ané-a pa ka pli bon ki lézòt lanné. Mé man ka di'w les meilleurs vœux. Sé an mésaj-la man té lé fè pasé a, paskè man ka gadé Kanal 10 souvan, sé kè lé Gwadloupéyen, Gwadloupéyèn, ki yo réfléchi an pé, yo la ka anfonsé péyi-a, yo ka fè kon sé kona an Matinik la, yo ka mété difé, yo ka fè an patjé konnri. A kisa sa ka avanté yo ? Sa ki ka avansé, sé diskisyon, négosiyasyon, é non mété difé toupatou, mé ou ka brilé outi travay-la, ou ka mété fanmi'w menm an chomaj. Alò, sa man ka mandé yo, frè, sé di yo fè mésaj-la pasé ba mwen, kalmé kò yo, kalmé kò yo, épi man ka voyé, man ka swété lafanmi Fila de Baie Mahault les meilleurs vœux et bonne année. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w. OK, frè mwen, mèsi. Man ka suiv zòt, man ka suiv zòt. Bon, karé. Donk, zòt sav adan émisyon-lasa, chak moun ni pou bay avi a'y, mé nou ka rété ankò avèk le respect, vwala. Fo pa nou jijé, chak moun pé bay avi a'y, mé vwala, nou pa dans la division, sé dans l'unité, dans l'amour, OK ? Chak moun ni dwa réyaji, ében, jan i vé, kwa. Èsprimé kò'y. OK ? Nou ka pran lòt apèl. Allô ? Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Ében, an ka kriyé'w dè Gran Kan. Gran Kan, le prénom ? Wi, prénon mwen sé, tout moun ka kriyé mwen Gaby, Mano, tout jan ou vlé. Gaby, Mano, Emmanuel. Gaby, Mano, ében, nou ka kouté'w, lafanmi, vas-y. Ében, an té anvi réyaji si sa an vwè, sa sé jandam-la fè la. An pa on jenn boug, an sé on boug an ka di 70 an, an ka di'w sa. Wi, an ka santi sa si vwa'w. An ka di'w kè mwen, sé mésyé pétèt yo té ba yo kòm misyon dè krazé bik-la pou al lopital-la. Toutafè dakò. Mé lè ou ka di mwen ou ka pousuiv moun jiska Chovel, sa pa bon. Sa pa bon ditou, ditou, paskè ni on jou, nèg ki vrèman, paskè mwen ka mèt sa an lòt pati, blan nèg. Blan, yo ké fouté difé, yo wè. Sé pa posib sa. On ti préfé ya ka palé ba'w, ni mandé isi ya ka palé ba'w, ni rès pistè ya ka palé ba'w. Ou koumansé on ansyen anségnan, en. An ka di'w sa. Man ka di'w sa pa aplè menm, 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 menm. Sé pa bon. Sé pa bon. Sé boug-la, pétèt zòt vin pou krazé bik a yo, an pa di zòt non, sé yo. Mé lè ou ka pousuiv misyé Chovel adan Sité Jéraniòm, sé pa la li. Alò, an konnèt biten-la. É a pa ti bren lakrimojèn an vwè la, sé pa posib sa menm, non. Non, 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 chita, non. An byen kontan émisyon-la ou ka fè la, sé on bèl émisyon, ou ka ba moun palé. Mwen, an pa pou la vaksinasyon. Ni moun ka di yo pa pou lobligasyon vaksinal. Mwen, an pa pou la vaksinasyon ditou, ditou, ditou. Paskè menm si yo té ka tchouyé mwen, non, an pa vlé vaksinasyon, pa vaksinasyon. Préféré an pé mò dè Covid, mé an pé ké mò avè vaksen a Covid. Wè, wè. Dakò. An pa di tout moun dè kon mwen, en. Chak tèt, chak lèspri. Chak tèt, chak lèspri. Chak moun rèsponsab dè kò a'y. Chak moun rèsponsab dè kò a'y. Ou vlé fè'y, ou ka fè'y. Lè ou wè boug Matinik la ka di kòmkwa kè sé boug-la pa dakò épi'y, mé fò ou konprann kè on lè, Chicanos, ni on biten, ou ka vrèman, mwen, an té bon, an té an sendika, On lè, tèt a'w ka plen. On lè ou pa ka vwè, ou pa ka konprann. Wi, ou pa ka konprann ou la ou yé la. Sé vré. Sitou lè ou ka vwè kè ou adan on péyi, péyi Gwadloup, biten-sa ka vin kon la Nouvelle-Calédonie. A non, sé pa posib sa. On lè, sé lé blan, é on koté, sé lé nèg. Dakò. A pa pou kèsyon rasyal, mé ou ka vwè sa, tout blan ni fasilité. Lè ou vwè ou sé on nèg, ou pa ni anmèd, ou pa ni anmèd. Alò, Chicago, sé sa an anvi di'w, an pé pi long émisyon-an, pétèt fo dòt moun pasé. Dakò. An ka di'w kenbé rèd, an pa swété'w vé, mé an ka di'w Chicanos, ni santé. Enben, nou ka rèmèsyé'w, Boudoum. Enben vwala, nou ka pran apèl a zòt, en. Nou ka pran apèl a zòt, 05 92 96 10 10. Nou ka kouté zòt. Alo? Donk, lè zòt ka kriyé nou rapidman, bésé son a télé-la pou nou alé rapid, pou pran le maximum d'appels. Alo? Allô, Chica. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Sainte-Rose. Sainte-Rose, le prénom ? François. Nou ka kouté'w, vas-y. Oh, a pa ti pwoblèm an péyi-lasa. Ou sav, Chica, an pa ka anvi kouté sé biten-lasa ankò. Paskè sa ka mèt mwen sou lé nè. Tou sa an ka tann, tou sa an ka vwè, sa ka mèt mwen sou lé nè. Si an té pé bouché zòrèy an mwen pou pa tann ayen ankò si latè. Ki an Gwadloup, ki dan lèmonn. Non, mé an ki sitiyasyon lèmonn yé la menm ? Chica, Chica. An ka kouté'w. Mé ki sitiyasyon, ann pozé nou lakèsyon, mé ki sitiyasyon lèmonn yé la menm ? Ka pou nou fè si latè ankò, Chica ? Si ni on solisyon, on moun ban mwen, ka pou nou fè si latè ankò, mésyé ? A pa ti pwoblèm i ni si latè, mésyé. Sé té on biten pou bouché zòrèy an mwen, pou pa ka tann ankò. Non, mé sa ka rann vou malad, en, tou sé, Alò, rété'w la, 5 minit, 5 minit, en, François, pa rakwoché, paskè an vwè Harold té ka pasé, an arété'y la rapidman, pou i ban nou nouvèl-la, paskè ni onlo moun ki enkyèt. Alò, Harold, kijan a'w ? Ben, ça va, hein, ça va, ça va, hein. Là, on voit de nouveau. On va dire que les yeux sont de nouveau ouverts. Alors, qu'est-ce qui s'est passé ? Ben, pour l'incident, bon, le premier coup de lacrymogène, c'est normal, c'était en pleine manifestation. Et tout à l'heure, en fait, on essayait de faire, comme d'habitude, on fait les deux camps. Donc, à un moment donné, on est du côté de la police, et à un autre moment, on va du côté des manifestants. Donc là, on voulait passer par un couloir et tout, mais on attendait effectivement de voir si tout était clean. Et donc, on s'est rangé derrière un bâtiment avec les collègues de MyTV, de l'AFP. On s'est rangé derrière un bâtiment pour attendre de progresser. Et là, pendant que je suis en train de faire mon direct, de toute façon, vous avez vu, il y a quelque chose qui explose à même pas 1 mètre, à même pas 1 mètre de mon visage. Et vu l'angle et vu la situation, comme il n'y avait rien du tout, en fait, on a été surpris puisqu'il n'y avait pas d'échange, en fait, entre les manifestants et les forces de l'ordre à ce moment-là. Et donc, c'est pour ça que j'ai un petit peu fait colère, parce que je m'attendais pas à recevoir et grenade assourdissante et lacrymogène en même temps. Et le pire, c'est que pendant que moi, je suis en train de me tordre parce que j'ai mon oreille qui bourdonne et j'ai mes yeux qui me piquent et tout, pendant que je suis en train d'essayer de reprendre mon souffle, les gendarmes sont en train de se foutre de moi, en fait. Les gendarmes sont en train de se moquer de moi, donc je les entends qui sont en train de rigoler. Et donc, j'ai fait un petit coup de sang parce que c'était pas approprié. Et il y avait rien qui justifiait effectivement que la grenade explose directement dans notre visage. Donc ils sont venus, comme j'étais un petit peu énervé, ils sont venus, ils nous ont dit que, ah, c'était une erreur de tir. Ils nous ont donné une première version, ils nous ont dit que le projectile a rebondi sur un câble électrique. Michel, on lui a dit que le projectile a rebondi sur le panneau. Sinon, on nous a dit que, bon, les tirs, ils tirent, mais visiblement, c'est plus ou moins au pif qu'ils tirent. Donc, je sais pas si c'était volontaire. Je sais pas, on ne peut pas accuser ouvertement. Par contre, j'ai l'angle. Là, on a regardé au ralenti, donc j'ai l'angle du projectile, donc je sais d'où il vient. Et l'équipe à qui j'ai parlé justement et qui m'a dit de ne pas raconter de mensonges, bizarrement, ça vient de leur angle en fait. Donc on va pas épiloguer là-dessus, mais c'était limite. Alò, pou rasiré tout sé moun-la ki enkyèt, té ka gadé live-la, yo bizwen sav éta a'w, kijan ou yé ? Ben, ça va, j'ai un peu mal à la tête. J'ai un peu mal à la tête à cause des lacrymos et consorts. Et bon, ça pète, hein. On a pris plusieurs grenades quand même. Mais ça va, ça va dans l'ensemble, on est solide. Nou sé boug solid. Mais voilà quoi. Faudrait pas que ça se réitère trop souvent. On a eu des tirs tendus aujourd'hui. On a eu des tirs tendus en pleine tête, par exemple. Il y en a qui ont pris flashball en pleine tête. On sait qu'il y a un des Moun Gwadloup, notamment, qui a pris un flashball en plein dans la tête. Donc c'était un peu tendu. Et à certains moments, c'est pas pour dire, mais pendant qu'on est dans le feu de l'action, tu vois, nous on essaie, on doit éviter les lacrymogènes, et puis il y a la foule, moun ka voyé woch, enfin bon, c'est un peu l'anarchie. Et quand je fais des plans serrés, souvent je vois que les gendarmes, tu vois, ils nous enjouent en fait. Et je sais pas si c'était pour moi ou pour les autres ou peu importe, mais c'est vrai qu'on a l'impression qu'ils visent beaucoup la tête. On les voit en fait comme s'ils nous visaient. Et c'est vrai que c'était tendu, c'était vraiment tendu. Mais tout le monde va bien, enfin dans notre équipe en tout cas, tout le monde va bien, Michel va bien, je vais bien. Des autres presses, ils étaient un petit peu derrière moi, donc je l'ai pris en plein. Mais bon, ils étaient un petit peu choqués aussi. Mais tout le monde va bien, tout le monde va bien. Dieu merci, tout le monde va bien. Ében, OK, nou ka rèmèsié'w jisteman pou, paske sa pa té prévi, en. I té ka pasé la, di, é, radio la. Ben vwala, ben vwala, zòni, ében, koman di'w sa ? Comment on peut dire ça, Harold ? Enprésion, ouais. Ah non, mais clairement, ça, c'est en direct, quoi. C'est les impressions et je vais publier un ralenti du projectile. D'accord. Comme ça, on va voir, les gens pourront voir d'où il vient. Donc, il vient de derrière moi. C'est pour ça que, parce que je l'ai pas vu arriver de devant. Sinon, an té vwè'y rivé, an té vwè'y rèbondi atè-la, an té vwè'y touché on kab ou on biten. É kòm an pa vwè'y, an té ka sipozé ke i té ka vin pa dèyè. C'est pour ça que j'ai invectivé une partie des gendarmes et ils savent qui ils sont, ils étaient dans l'angle, exactement l'angle que je décrivais. Et la vidéo est en train de me donner raison. Les gars, tout est filmé, yo. Tout est filmé, yo. Comme pour le début du conflit, tout le monde verra que c'est pour un pipi. Je sais pas si les gens savent, mais c'est effectivement un personnel qui voulait rentrer faire pipi à l'intérieur. Après, vous savez, il y a toujours des échanges un petit peu houleux avec les forces de l'ordre, et c'est de là que ça a dérapé. Donc bon, faudrait que tout le monde garde son calme parce que les esprits sont chauds. Et nous, on n'est pas là pour en rajouter une couche, hein. Nous, on est là pour montrer à la population tout ce qui se passe. Sans coupure, sans rien, on veut montrer à la population tout ce qui se passe. Et on fait les deux camps. On est du côté des gendarmes, on filme du côté des gendarmes, on filme du côté des manifestants. On n'a pas eu de problème avec les manifestants, mais par contre, on trouve le moyen de recevoir projectiles de gendarmes alors qu'on est dans une zone plutôt safe. Le commandant de la police est venu nous parler pour essayer de désamorcer un peu le truc en nous disant : « Ah, mais il faut pas rester là, il faut rester à l'abri » et consorts. On a été à un moment où il n'y avait aucun échange, aucun échange entre les forces de l'ordre et les manifestants. Et de toute façon, on a la vidéo. Les manifestants sont 10 mètres plus loin, ils sont pas du tout dans la zone où on est. Donc, tir raté, je veux bien, mais faites attention, sachant qu'il y a des mamies, il y a des papis, il y a des lacrymogènes qui atterrissent chez les gens. Et monsieur Tomiris, monsieur Tomiris a pris plein de lacrymogènes dans sa maison, hein. Donc il faut faire attention. Il y a des mamies, des papis qui ont pris énormément de lacrymogènes. Et c'est là qu'on dit, les manifestants font ce qu'ils ont à faire, mais la population, elle n'a pas à servir de dommage collatéral, en fait. Donc, faites attention. On sait que votre travail est difficile aussi, comme le nôtre, mais vous devez protéger la population. Le rôle, c'est pas de gazer tout le monde. On est sur une nationale, je suis d'accord, le mouvement est tendu, mais vous allez pas gazer toutes les personnes qui sont dans leur véhicule. Il y a un bébé dans une voiture qui est gazé, c'est un autre problème encore pour la Guadeloupe, tu vois. Donc, il faudrait qu'on arrive, soit qu'ils trouvent un terrain d'entente, ou soit, je sais pas, mais trouvons une solution. Les gens n'ont pas à être tributaires et à sortir de là amochés parce que tir, dommage collatéral et consorts. C'est pas ça la vie, faut arrêter. Merci en tout cas, Chica. Ében, nou ka rèmèsié'w, pa ni pwoblèm, lafanmi. Pwoteksyon. Bon, nou menm, nou kontinié a pran dé zapèl. Allô ? Oui, Chica. Oui, là, on est là. Ça s'est passé quand, ce truc-là ? Ça s'est passé, ben, tout à l'heure, là. Ah bon ? Il y a 2 heures, à peu près. Je savais, et ce matin, il y a eu, enfin, les machins qui ont écrasé. Ah bon, ils ont toujours des problèmes, et, enfin, les gendarmes sont toujours là. Alors, est-ce que ça continue ou pas, la manifestation ? Oui ? Oui. Oh. Et vous n'êtes pas en direct ? Non, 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 parce que Harold est là, ben voilà, i sòti ba'w li, hein. Hein ? Ouais, ouais. Ben, sa fè Harold bon kouraj. Faut pas oublier que Canal 10, c'est des petits moyens, c'est une petite équipe qui part extensible. Wi. An ka swété Gwadloupéyen fè ba yo fòs osi, hein. Poukwa sa pa fè on kagnòt télé, lètji, pa sa. Zò ka fè sa. A pa lètji ou ka manjé bò lari, ou. Hen ? Ki non sa ankò, kayòt, wi. Sé sa menm, mé a pa lètji ou ka manjé bò lari. Mé fè on ti kayòt, sa, fè on ti kayòt, sa, épi ba zòt on dégrédé, ké ba zòt. Bon, la dirèksyon pétèt ké vwè sa. Kwa vwè, hen ? Sé tout moun ka di yo enmen Kanal 10, yo pé mété on 10 éwo an kòbèy-la. Sa ou di, Chika ? Mwen ka kouté'w, an pé pa bay avi an mwen. Paskè an ké toujou di wi. Hen ? Ès ou konprann ? An pé objèktif, an ké toujou di wi. Mé sa byen ka di. É sa byen dè, anfen. Mé, i vré, pòt an bwa pa goumen kont pòt an fè. Sa, konklizyon sa, ni a di. Woy, atann, a ki sitiyasyon-lasa, ban mwen ? Pòt an bwa, pòt an bwa pa ka goumen kont pòt an fè. Sa vé di kwa ? Sa vé di onlo biten. Mé èspliké mwen. Non, sa vé di onlo biten. Non, sitasyon-lasa, sé on sitasyon ansyen, ansyen a péyi-la menm, an vé di'w. Wi, wi, sé prèmyé fwa an tann li. Sé sitiyasyon a péyi-la, ou pa ni armé, ou pa ni biten, anfen. Dakò. Sé byen dè manifèsté, mé an ka maké paskè an poto tann li. Pòt an bwa. Pa goumen kont pòt an fè. Pa ka ouvè si pòt an fè. Pa ka goumen kont pòt an fè. A, goumen. OK. Ében, dakò, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. OK, mèsi, bon kouraj tout moun. Yes I. Ében, nou ka pran lòt apèl. Alo, 05 90 96 10 10. Pa ézité kriyé nou, en. 05 90 96 10 10. Oh, mi an ka dédou la, oh. Alo ? Ja koupé. Alo ? Alo, Chika, kouman ou fè ? Kijan nou ? Nou la, nou la, nou la, nou ka kenbé, nou ka fwapé. Kijan a'w ? Ében, pou ba'w la, sé mwen ki tonbé dèyè prézidan lafédérasyon, té kriyé pandan dènyé mouvman-la. Wi. Ou ka sonjé ? Wi. Ében, OK, mwen ka kriyé pou mouvman-la ka fèt la. Mwen en pé amè, trè amè. Bon, mé lafanmi, nou ka mal tann, ou ka kriyé nou èvè pòtab ? Wi, an ka kriyé sou pòtab. Éséyé déplasé'w tibwen. É la, sé bon ? Palé, palé. É la, sé bon ? É la, bon, vwala. A, atann, télé-la, ou étenn télé-la ? Télé-la ka étenn li, wè. Wè, étenn li, paskè an ka tann vou dé fwa. Wè, é la, sé bon la ? Palé. Wè, é la, i bon ? Wi, vas-y. Vwala. Mwen en pé amè, an ka di'w mwen en pé amè paskè tou sa ki ka fèt andidan péyi-la la, sa tris. An ka vwè kè lalwa ka fè sa yo anvi fè. Sé nòmal kè ni dé rèprézay, èskè ou konprann ? Sé nòmal. Mé pou pé ka di mwen ou ka gazé dé moun ki pa adan mouvman ka konprann, èskè ou konprann ? Mé timoun ka pri adan sa, granman, granpa ka pri adan sa, sa rèd, sa rèd, sa dégilas. É ojòdi, an ka vwè kè o éli an nou, pon moun pa prézan, tout moun ka chanté a yo. Èskè ou konprann ? É sé pou sé mésyé nou voté, nou voté pou péyi-la, pou dé moun ki ka rèprézanté nou. É jòdi jou, tout sé moun-lasa kaché, ou pa vwè tèt a pon moun déwò. Èskè ou konprann ? Sa vé di lapopilasyon mékontan a mouvman-la, yo mékontan a pas vaksinal, yo mékontan a tou sa. Éfèktivman, sé on lwa ki pran an Frans, an dakò. Mé dé pwoblèm kè nou té dwèt réglé, Gwadloup, Gwadloup natirèl, Gwadloup an nou, o éli an nou, nou voté ba yo, ola yo pasé ? Ola yo pasé, nou pa ka vwè yo. É lè ou ka gadé byen, sé prèskè sèl lopital osi yo tiré salè a lé swanyan. Matinik, sa pa fèt, an Frans, sa pa fèt, pon koté sa pa fèt. Èskè ou konprann ? An ka kouté'w, lafanmi, vas-y. Sa tris a vwè kè nou rivé a stad-lasa, é an ka di si ou wè lé zéli pa mélanjé adan biten-lasa, biten-lasa ké rivé trè lwen pou péyi-la. Déja, gè touni-la i ka prè, fò nou atann nou dans les heures, dans les jours à venir, biten-la ké kritik. Alò, fò lé zéli sòti an twou a yo, fò yo arété maché kravat, mèt chòt a yo, vin si lè téren pou nou pé twouvé on solisyon pou nou réglé pwoblèm-la. Alò, si an byen konprann, ou ka di kè ou pa ka vwè yo, ou pa ka tann yo, ou ka mandé ola yo pasé. Sé mésyé kaché, ka fè kòk a bèl pòz, kòm dabitid, sé mésyé pa kay pon koté, sé mésyé sa pa ka entérésé sé mésyé. Yo ka atann difé fini, pou yo pé ay pran mikwo a yo, pou yo palé, pou yo chanté, oubyen pran avyon prèmyè klas, pou yo ay manjé an Frans, lotèl kat étwal, senk étwal. Mé péyi-la ka pran difé, ou pa vwè tèt a pon moun. Ou pa vwè tèt a ni prézidan réjyon, ni prézidan dépatmantal, ni dépité, ni éwopéyen, ou pa vwè pon moun. Ni mè, ou pa vwè pon moun, ou pa tann palé dè pèsonn. Sa vé di débriyé zòt an kaka, zòt lè ké ni mò, nou ké konté nonb dè mò, é tout moun ké di, a wè, gè jòdi jou sa i rivé, sa i fèt, sa pa té pou fèt. Arété émoraji-la pandan i bonè, mésyé. Zòt ki éli, sé pèp-la voté ba zòt. Yo voté, yo mèt zòt la an gouvènman-la. Mèt zòt la pou zòt pé réglé pwoblèm lokal an nou déja, é pwoblèm a pas vaksinal la, lè yo ké vwè kè nou ja ka travay si pwoblèm lokal an nou, an Frans ké pran pwoblèm a pas vaksinal la, yo ké réglé pwoblèm-la, kanmarad. Mé sé la pwoblèm-la, mé sé la blokaj-la yé, mé toutan ou wè éli an nou ké ka kaché, péyi-la ké pran difé. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w. Nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Tjenbé fò. Bodoum. Télévizion pa maché san piblisité. Apré lapib, nou ka rètounen. Lanmou! Bodoum people, ében, nou de rètou pou la dézyèm pati de lémisyon. Nou ka pati dirèkteman di koté de téléfòn, nou ja ni apèl, en. Allô, 05 90 96 10 10, tu nous appelles d'où ? Je appelle de la France. La France, c'est où ? Floyd. D'où ? Charles-Léon. D'accord. On t'écoute, vas-y. Wè, ben, Sika, mwen ka pran an kréyòl, nou sé kréyòl. Wi, mété'w alèz, nou ka palé, voilà, vas-y. Konprann, non. Donk, ou byen ? An la, èvè lagras. Lafanmi byen, tout moun byen ? Èvè lagras, lafanmi. Ok, an vré, Harold sibi on pakèt biten, paskè an vré, kanmenm, lé dirèk, piskè an dan on konjé. Donk, an pwofité dè ti konjé-la, mwen gadé ti Kanal 10, san mwen byen alèz. Donk, an ka twouvé kè sa vrèman déplorab kè pou on vaksen, yo ka fè tou sa, Sika. Ou konprann, non ? Paskè sé kanmenm dé manman zanfan é dé papa zanfan san manjé, kwa. Donk, an byen vé kwè kè zò vé sové moun èvè vaksen-la, paskè mwen pa anti-vaksen, chak moun ka fè chwa a yo, sa i vé vaksiné, sa i vé pa vaksiné, kèlkèswa chwa a moun. Ou pou lalibèté. Di mwen, pou sé lalibèté, vwala. Mé lè ou ka di mwen ou ka woté manjé a moun an bouch a yo pou on vaksen, mé ou ka tjwé on fanmi'w. Ben, jisteman, lafanmi. Fanmi'w kè ou ka tjwé. San koupé'w, lafanmi. On moun, en, kè ou ka tjwé, ou ka tjwé on fanmi'w. San koupé'w. Èskè ou ni on mésaj kè ou anvi voyé, ba, jisteman, ba tout sé moun-la ki an sispansyon, ki pèd salè a yo ? Èskè ou ni on mésaj ou vé voyé ba yo ? Wi, mwen, sèl mésaj an vé voyé ba yo, sé kouraj, rèsté solid. É mwen, an vé voyé on mésaj osi pou sitou moun gwadloupéyen, gwadloupéyen ki fèmé a kaz a yo, ki dèyè ékran a yo, ki dèyè òdinatè a yo, ki dèyè pòtab a yo, ki dèyè lé rézo sosyo. Ou konprann, non ? Paskè adan tout istwa-la, nou tout konsèné. A pa yenki lé sendika ki konsèné, nou konsèné. Alè ni on pas vaksinal ki kay sòti, kay ka di kè yo pa kay angajé si tout lé téren, si tout lé sèktè pwofésyonèl. Donk, pétèt a pa yenki lé swanyan ki ké konsèné disi kèlkè mwa. Donk, franchman, an pa ka soutyenn lavyolans, Sika. Paskè lè nou gadé, éfèktivman, ni onlo vyolans adan sa. An pa ka konsèvwa lavyolans. Mé ni on léjitim défans osi ki fò admèt. Paskè an vwè kay fèt osi bomaten-la, on boug mandé ay pisé, lè boug-la mandé ay pisé, yo vini, yo bouskilé boug-la, kwa. Lalwa vini bouskilé boug-la paskè boug-la mandé pisé. Finalman, yo lésé boug-la ay pisé. Lè boug-la ay pisé, aprézan, yo bouskilé boug-la, lé sendika fè yo konprann dè pa mannyé moun, kwa. Lè lé sendika di pa mannyé moun, sé mésyé-a varé sé boug-la. Mé sé léjitim défans, lè yo varé sé boug-la, sé nèg ki la, ka zò konprann, nèg ki rèsté san fè ayen, alò, sé boug-la réyaji, Sika. Yo pa té adan pon lentansyon dè fè vyolans, yo té jis doubout douvan baryè-la. Ou konprann, non ? Alò, sé boug-la réyaji, finalman, boug-la ay pisé, lè boug-la ay pisé, aprézan, yo fè boug-la konprann kè i pa sòti la, en. É apré sa, yo baké boug-la, yo pati èvè boug-la, yo fè'y konprann kè sé i ki pwovoké sa ki sòti fèt la la. É sé mésyé koumansé voyé lakrimojèn, tout biten, é sé pati, kwa. Alò, lè ou ka vwè tou sa ki ka pasé, en, ou an Frans, ou ka vwè tou sa ka pasé an péyi a'w, ki émosyon ou ka rèsanti, lafanmi ? A, Sika, an ka pléré, Sika. Sika, an ka pléré, Sika. É an ka pléré, Sika, paskè an sé on vré, vré, vrèman, an sé on vré angajé pou pèp an mwen. Mé an sibi onlo biten Gwadloup é an té bizwen avansé adan sèten sèktè, adan sèten domèn. Alò, sétadi, pandan nou o téléfòn èvè'w, sé enpòtan osi. Ka ou sibi Gwadloup ? Mwen, an sibi onlo biten, onlo pwovokasyon, onlo jalouzi, onlo méchansté, onlo vyé biten. Sétadi, sa ou ka di nou la, paskè an ka santi lè ou ka rakonté nou sa, an ka santi on doulè, an ka santi on soufrans. Wi, Sika, wi, Sika. Sa vé di kè, lafanmi, ou pa té ka santi'w byen an péyi a'w. Nou mové. Antrè nou menm, nou mové. Sa vé di, lafanmi, ou ka di nou kè ou pa té ka santi'w byen an pwòp péyi a'w ? A pa kè an pa té ka santi mwen byen an péyi an mwen. Alò, ka ki pasé ? Di nou. An té ka santi mwen byen an péyi an mwen. Wi. Mé arivé on moman, an té ni on oprésyon an té ka sibi dè moun, dè pèp an mwen, kwa. Dè pwòp pèp an mwen. Pwòp Gwadloupéyen kon vou menm a'w ? Vwala, donk an té oblijé sòti la, Sika, pou mwen té fè vwè douvan an mwen. Mé atann lafanmi, atann lafanmi, atann lafanmi. Sa bizwen konprann apéprè, san nonmen non a moun, en. Ka yo té ka fè'w konsa, apéprè ? Sika, si an pou di'w ka i fèt, Sika, ou ké pèd fwa. Waw. Ou vwè antré a kaz an mwen, an vwè pa ni ayen a kaz an mwen ankò. Waw ! Yo vidé kaz-la. Adan on jounen, yo vin vidé kaz an mwen. An rété pandan on mwa é dèmi ka monté é désann an lari pou èspliké moun kè mi yo ka ataké mwen la, é kè an pa sav kè i fèt, ola biten an mwen pasé, é jiska lajouné jòdi, an pa sav la biten an mwen pasé. An twouvé dé twa biten k'an té pé mèt akoté, k'an ba dé twa moun, é finalman, an vini an pati, èvè sa an twouvé, é an tayé an fè zafè an mwen, fanmi an mwen palé ban mwen, é an vini an tayé an fè sa an té ni a fè. An pati, an kité lè dépatman, an fè sa an té ni a fè. Mé jiska lajouné jòdi, Chika, yo foukan tout kaz an mwen, kwa. É an pa sav ki moun ki foukan tout kaz an mwen. Piskè an twouvé pòt-la fèmé, séri fèmé, tout biten fèmé. Atann, atann, sa ou ka di nou, sé kè ou twouvé pòt-la fèmé, konsi sé on moun ki té ni klé a kaz a'w. Vwala. Lè an chèché sav pwopriyétè an mwen, pwopriyétè an mwen disparèt dè la sikilasyon. On kaz kè ou té ka lwé alò? Mé si! Tout lwayé an mwen péyé, péyé pa on virman. Alò lè an vwè sa, an ay aka polis-la, an di polis-la sa, an pòté plent, an di polis-la sa, polis-la di mwen konsa, ben, madanm, fò ou pòté plent pou vòl. Paskè an èspliké polis-la ka i té ka fèt. Kè an té ja santi kè yo té ja ka rantré an kaz an mwen, lè an té ka travay, kè an té ka santi on biten biza. Sa vé di kè chak fwa ou sòti, ou ay travay, ou rètounen, on biten ka disparèt an kaz-la? Non, an té ka vwè kè, konsi an té ni on baie vitrée. Wè. An té ni on baie vitrée é an té ni on gwòs pòt. An konstaté on jou, baie vitrée an mwen, an toujou ka fèmé baie vitrée an mwen a klé avan an pati. Wè. An rivé on jou, an vwè baie vitrée-la ouvè, kwa. Waw. É gwòs pòt-la fèmé a klé. Alò, mwen ay vwè pwopriyétè an mwen, an èspliké sitiyasyon-la. Pwopriyétè-la di mwen konsa, èskè mwen krazé baie vitrée-la? Alò, si mwen pa krazé baie vitrée. Alò, mwen pa pran sa pou ajan kontan. Ka an fè, an mèt on ti kaméra an kaz-la. Ou konprann? É an konstaté kè éfèktivman, yo ka rantré, le propriétaire rentre à la maison. Woy, gwo dosyé! Et surveille, et regarde, et machin, et joue avec le petit chien, parce que je sais que voilà, mon petit chien aimait tellement mon propriétaire. Et voilà, é lè an vwè tousa, aprézan, Chika, an konstaté kè yo rantré an kaz an mwen. Alò mwen, an mennen ti ankèt an mwen, an ay vwè zanmi an mwen k'an konnèt ki polis, an palé ba yo, é an pozé yo kèsyon pou mwen pa fè bétiz, paskè an ni on agréman, pou mwen rèsté janti, an mandé yo ka pou mwen fè, lé kopen. Yo di mwen, mé Florence, fò ou pòté plent. An vini, an di non, pa pou lè moman, paskè an ka analizé. Épi finalman, an désidé aprézan pati an wikenn. Pandan pétèt on simenn ou 2 jou, 2, 3 jou. An pati an wikenn. Lè an rètounen an wikenn, Chika. An pati an wikenn, lè an rètounen an wikenn, an ka konstaté k'an garé vwati an mwen, on vwati tou nèf, adan on pwopriyété privé, kaz an mwen fèmé a klé é èvè baryè sékirizé. Lè an rivé lèswa, anlè landèmen maten, lè an rivé, an ka vwè kè yo fòsé pòt a vwati an mwen. Alò mwen, an pa fè ni yonn ni dé, an pa avèti pon moun, an pa di pon moun ayen, an ay dirèktèman aka lè konsésyonè, mandé, an vwè lé zèkspè, yo di mwen konsa, kè sé fòsé yo éséyé fòsé vwati an mwen. Ka i ni an vwati an mwen, sé té yenki enstriman a mizik an mwen ki té ni an vwati an mwen, paskè an té ja sav yo té ka antré a kaz an mwen, donk an di, mwen ka sékirizé tanbou an mwen, konprann, markè an mwen. Tou sa té ka pasé an karé-la. Vwala. Sa vé di kè zò a plizyè ka viv an kaz-la, ou pa sav sa. Lè ou konprann ou tousèl la ou ka viv an kaz-la, mé ni dòt moun ka viv an kaz-la, ou pa sav. Ou konprann sa an ka di'w an, Chika? É lwayé an mwen péyé, é an tousèl ka viv an kaz an mwen, èvè chyen an mwen. É an pa konprann, an koumansé ka santi mwen biza. Konsi ni dé atak enpé mistik ki ka ataké mwen. Alò la, atann, lafanmi, lafanmi, nou pa palé dè sa ankò. Woy, ay rantré adan gwo dosyé la. An santi sé on gwo dosyé, mé woy, woy. Sé on gwo dosyé, Chika. Non, paskè, wou, biten cho menm, biten, ou konprann, non? Biten. Vwala, donk mwen, an fè lè nésésè, an pòté plent an mwen, é an ay vwè polis-la, polis-la di mwen, mé madanm, vous avez le droit, lè an sòti an wikenn, Chika, an konstaté yo chanjé séri a pòt an mwen. Alò, lè an vwè yo chanjé séri a pòt an mwen, an mandé pwopriyétè an mwen, an éséyé vwè pwopriyétè an mwen, tout jan éséyé vwè boug-la, an pa ka twouvé boug-la pon koté, an pa rivé jwenn boug-la pon koté. Alò mwen, an kriyé zanmi k'an konnèt, ki polis, avoka, diféran, yo di mwen, Florence, ou ni dwa chanjé séri-la. Piskè prénon an mwen sé Florence, yo ka kriyé an Floyd. Floyd, ok. Non, mwen, vwala. Alò mwen, alò lè an vwè sa, an vini, an di, bon, kòm mwen ni on vyé tanpéraman la, an ka monté anrajé, Chika, wè, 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 wè. Alò an vini, an di zanmi an mwen ki polis, lé ga, an ka pran randévou èvè zòt pou nou pé chanjé séri-la, an pran randévou èvè on sériryé, é an pran randévou èvè sé mésyé pou té ay chanjé séri-la an prézans a polis-la, piskè lwayé an mwen péyé, an pa dwé. Chika, ou sav on biten, Chika? Wi. Lè an vin mwen chanjé séri-la èvè polis-la lè landèmen, pa té ni ayen an kaz-la ankò. Woy! Ah, gwo dosyé sa, alè-la ka konprann poukwa ou pati Gwadloup. Biten-la té an jan biten, wi. Biten-la té an jan maré menm, maré né si né, né dèyè né, né anba né, né adwat, né agoch. Biten-la, ou té adan on sòt dè, konsi ou adan machin a lavé, éséyé soraj konsa, wi. Biten-la té cho. Ében, Chika, ou konprann ka i pasé. Woy, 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 woy. Donk, conclusion de l'histoire, mwen, lè an vwè sa, an pa fè ni yonn ni dé, an kouté sa polis-la di mwen, an pòté plent an mwen. É kòm a la baz, an té ja prévu dè pati, donk an té ja avèti pwopriyétè mwen kè an té ka kité le département, paskè an té ni dé ti pwojè artistik, dé ti pwojè spòtif a lekstèryè, pou mwen té pran ti bwè konésans é pou mwen té fè on ti travay artistik déwò. Donk an té ja òganizé ti biten an mwen, mwen té prévu dè pati an fen d'ané. Ében, an akséléré lé choz, Chika. An palé avè papa mwen, tout biten, kòm papa mwen ka viv Pari, é an òganizé mwen, mwen fè zafè an mwen, Chika. É finalman, an pòté gaman mwen, an fè zafè an mwen, an palé lafanmi, tonton an mwen ébèjé mwen avan an té pati, é an pati, an rèsté 2 simenn ou 3 simenn aka tonton an mwen, an pran biyé d'avyon mwen, an pòté gaman mwen, an alé. An fè zafè an mwen. Mé adan tout sa, Chika. Sa pa fin malgré sa? Adan tout sa, non, sa ja fini, non, byen. Ah bon? Alèz an mwen. Ah bon, ok. Alèz an mwen, Chika. Ok. Alèz an mwen. Alèz, alèz, ou tou biten, wè. Alèz an mwen, sòf kè ti Gwadloup an mwen, kè mwen ka kléré, kè mwen ka kléré. Wè, péyi-la ka manké'w kanmenm. Ay, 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 Chika, an ka mal viv. An ka mal viv, yenki avè sa an ka vwè a la télé. Sa ka pètibé mwen, sa ka anpéché an dòmi. Sa ka mèt mwen mal. Sé pou sa, alè-la, an ka konprann poukwa ou di mwen gwo dosyé, Chika, awa, nou pa gwo dosyé, paskè sé gwo. Mé sé gwo dosyé, sé gwo dosyé, Chika, sé pou sa an di'w sé pa lapenn rantré adan sa. Mwen pa jen konprann, non, a pa on gwo dosyé, sa sé on big dosyé menm, wi. Ah ben, dakò, Chika, té cho, cho, cho. Tu as tout compris, Chika. C'est pour ça que moi, j'ai passé l'éponge, j'ai fermé la parenthèse, j'ai mis ça derrière mon dos et je me suis dit, dans la vie, tout se paie. An sé on bon moun, an pa fè moun mal, an fè dé bétiz lè an té jenn, mé sé des erreurs de jeunesse. Ou toujou ké fè des erreurs de jeunesse, é si ou sé on kouyon, ou ké rèsté adan érè a, ou pé chanjé. Alò, atann, san koupé, wè, an pa kwè kè pon moun o monn pa fè érè. Ki dè jénès, ki dè vyéyès. Paskè nou ka di jénès, mé défwa osi lavyéyès ka fè érè. Tout moun ka fè érè. Pon moun pa pafè. Dakò. Donk, lè ou ka di érè dè jénès menm, yo mèt sa yenki sé lé jenn, an pa dakò avè sa. Érè, i pa, paskè lé zansyen ka fè érè osi. Donk, fo pa nou di érè dè jénès, sé érè. Dakò? Mèsi. É mwen, an rachté mwen èvè pwòp vi an mwen, an chwazi la solitude pou mwen té aprann konnèt mwen èvè défo an mwen, kalité an mwen, pou mwen té vin on moun méyè. An poko fin travay-la, an ka kontinyé fè travay-la. Mé an akéri on sèten nonb dè konésans, dè savwa, dè byennèt, dè sajès, dè paix d'esprit. É an rann mwen kont kè an té ka déranjé, en, an fen dè kont, en. Té ka jéné yo. Paskè mwen, an té adan on lèspri dè militan, adan tou sa an té ka fè Gwadloup, é arivé on moman, an té désidé kè an bon èvè zòt, é biten a zòt la, sa la, travay-la, sa la. Mwen, an préféré ansényé, angajé mwen pou Marcel Lollia. É an désidé kè an kay fè sa, ében, an vwè kè an koumansé sibi dé biten biza, kwa. Mé antouka, kouté sa an ka di'w, lafanmi, an kontan tann vou, en, mwen, antouka, jòdla la. É an kontan tann, franchman, an ka di'w, an kontan tann vou. Mèsi, Chika, paskè dènyé fwa té vwè'w, ou di mwen, ou di, kouman ou di mwen, militè-la. Non. Pa okipé'w, sé moun an mwen. Yo ka kouté nou, yo ka vini. Pa okipé'w, lafanmi. Travay-la, Chika, paskè an té sav ka i té ka vin la. Pa okipé'w, lafanmi. An fè travay-la. Lafanmi, kouté sa an ka di'w. An fè'y tousèl an mwen, an fè'y douvan lopital, an fè'y lapyétòn, an kouri toupatou Gwadloup èvè ti chyen an mwen ka monté désann abiyé an militè. Kouté mwen, kouté mwen. Chut! Nou pa palé twòp. An sav ki moun ou yé, pa enkyété'w. Dènyé fwa nou palé, la nou palé. Dènyé fwa nou palé, la nou palé. An pa sonjé'w la, an vwè, Chika. Mwen ka sonjé dènyé pawòl ou té di mwen, ou wè, si ou di mwen, wi, sòlda-la oubyen militè-la. Mé atann, dènyé fwa an di'w dènyé pawòl-la, sa ou té yé? En? Dènyé fwa-la, lè an di'w pawòl-lasa, ola ou té yé? An pa sav si sé té douvan lopital an té yé, ki koté an té yé, mé an té adan pétèt on manifèstasyon. Ou ké sonjé, nou pa palé twòp. Gwo bizou. Nou pa palé twòp, ou ké sonjé. Dakò. A pa lè nou konnèt. Ansanm, Chika. sa. Donk, konklizion, sa an vé di lé Gwadloupéyen, fò nou solidè, lé ga. Fò nou solidè, paskè an pa di tout moun rantré adan violans, ay brilé vwati, ay biten, a pa sa, a pa sa le but. Le but, sé dè lité pou on kòz. Sé dé manman zanfan ki ka lité pou fich dè pèy a yo, kwa. Sé tout. É atann, ou bliyé on moun, ou bliyé on moun. Dé manman zanfan é dé... É dé papa. Dakò. É dé papa. Wi, non, bon, sé pa san son madanm, pétèt. Ah, sa, sé sa. Paskè ou tibwen féminis. Ou tibwen féminis. Wi. Ou konprann, mé dé papa zanfan osi, ki ka lité pou manjé a yo. Voilà. Donk, mwen, an ka touvé sa abéran pou on vaksen, kè tou sa diskriminasion pou on vaksen, tou sa pwopagann pou on vaksen, tou sa biten pou on vaksen. Donk, lè ou fè tan analizé, an fen dè kont, Chika, sé on nouvo sistèm. Mwen, sé konklizion mwen, sé on nouvo sistèm kè yo bizwen mèt an plas an sosiété-la. Pou mwen, lè an fè analiz an mwen, paskè an pa kouyon kanmenm, an pa fè gran lékòl, mé an enstwi mwen kanmenm tousèl an mwen, é an trapé on pakèt tousèl an mwen osi. É konklizion dè listwa, Chika, lè an ka analizé sa, pou mwen, sé on sistèm QR code kè sé boug-la bizwen mèt an plas. É vwala kwa, sé la modèrnizasion, é fò mennen sa on jan. Donk, kòm yo pa sav kijan pou mennen, ében, vwala, i ka koumansé pa le pass sanitaire, é sé la sékirité sosial ki ka jéré tou sa ki maladi. Donk, déja, nou ka koumansé si lasanté, é apré sa ké suiv, èvè labank, èvè diféran koté. Mwen, sé on nouvo sistèm ki dwèt èt mi an plas, ki pétèt òganizé pou èt mi an plas. Paskè sa pa nòmal, kan ou ka di mwen ou vé swanyé mwen èvè vaksen-la, mé paskè an pa pran vaksen-la pou swadizan pa mò, ou ka tjwé tout fanmi an mwen. Dakò. Donk sa pa lojik. Alò, lafanmi, an pé gadé'w pi lontan paskè ni dé moun ki vé kriyé, mé pa ézité kriyé nou, an kontan tann vou. Dakò? É an ka pansé kè tout pèp Gwadloup tann mwen. Gaby, tjenbé solid, Domota, tjenbé solid, lé sendika ki angajé, tout moun ki angajé, lé kaméramann, Harold, Kanal 10, tout moun, tjenbé solid, pa lagé, é savé kè isidan gran péyi-la, ni onlo, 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 onlo moun ki pa Gwadloupéyen, ki pa Antiyé, ki pa Dòmtomyen, ki èvè zòt. Ann pa pè. Le monde entier ka gadé zòt. É savé, Chika, yo ka montré zòt sa yo vé montré zòt si le monde entier. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé lafanmi. Boudoum! Karé. Ben, nou kay pran lòt apèl, en. Donk, sé vré, ni onlo moun ka éséyé kriyé, mé sé ke nou an on sèl lign. Sé yonn apré lòt. Alo? Vwala. Ah. Wi, wi, sé sé niméwo-la, wi, wi. Apèl an dirèk la. Vwala. Alo? Mais ça va venir parce qu'il m'envoie des messages là. 05 90 96 10 10. Alo? Alo, alo, alo? Ah, mé sé moun-la ka kriyé si téléfòn an mwen, yo ka tout koté, mé sé la. Alo, alo? Alo? Bonsoir. Alo, bonsoir. Bonsoir. Coupe le son du téléviseur. C'est déjà coupé, c'est déjà coupé. Eh ben, attends. Reparle. Allô? Voilà. Eh ben, on t'écoute, tu nous appelles d'où? De la Martinique. Oui. Bon. Le prénom? Evelyne. On t'écoute. Mwen ka di Harold tjenbé rèd, pa moli. Dakò. Lè yo ka voyé lakrimojèn kay mwen, sé mésyé-a ka di mwen sé domaj kolatéral mwen andidan kay mwen. Bon. Mentnan, tout lé moun-lan ki ka badjolé tcha, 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 lè, lè, la, la. Mwen ka di yo, on sèl bagay ki ka mennen, sé lalit. Paskè yo pa ba fonksyonè 40 % bra yo kwazé. Yo pa ba alokasyon lojman bra kwazé. Yo pa ba alokasyon familyal bra kwazé. Sé lalit ki pè. Si ou wè tout moun-lan rété kouché an kabann yo, sé pa ayen yo ka trapé. Paskè pyès gouvènman pa janmen ba pèsonn ayen. Menm mannyè yo té fè déwogasyon pou yo té tjwé nou épi klòdékòn, lè klòdékòn té ka pasé toupatou, yo pé fè déwogasyon osi pou yo tiré ni pas vaksinal, ni pas mwen menm pa konnèt non-y lan. Paskè menm mannyè yo ka pran déwogasyon pou yo tjwé nou, yo pé pran déwogasyon osi. Ah, lafanmi, lafanmi, ki laj a'w apéprè? Ah, mwen ja kité 8 an ich mwen. Ou ja kité 8 an, ou kay adan 9 an la? Ès mwen ka alé. Ou kay adan 9 an la, si ou kouté 8. Ou kay rivé 9. É mwen ja kité 8, é mwa pwochen mwen ké ni 8 épi lanné ankò anlè. Dakò. Wè, prèsk 8 an édimi. Alò, jisteman, ou ni on bèl laj, ou sé on bèl manmi, an ka santi sa si vwa a'w. Wi. Lè ou ka vwè tou sa ki ka pasé. É madan, toutafè. Sé jounou-an ki ka fè'y entérésan. Mé man ka alé kanmenm. Dakò, mé alò, lè ou ka gadé tou sa ki ka pasé dan lèmonn, en? Ka ou anvi di? Ében, ayen pa nouvo, ich mwen, ayen pa nouvo, en. Rien n'est nouveau sous le soleil, sé sa ou ka di? Non, rien n'est nouveau. Depuis la nuit des temps, moun ka goumen konsa. Pa oubliyé, dépi 45, 46, é Izrayèl, yo ba Izrayèl ti mòso tè, i ka fouté Lapalèstin fè aktyèlman, en. Waw, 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 waw. Ah, pa oubliyé sa. Mé manmi, èskè ou ka vwè ke ni on limyè, ou ke ni on solisyon? Èskè ou ka vwè ni on bout a chimen? Ka ou ka vwè, manmi? Vou ki sé on manmi èspérimanté, ki ja pasé on pakèt tan si latè a Bondyé. Ka ou pé di nou? Mwen menm pa ka wè. Sèl bagay mwen ka wè, Chika, sé lalit ki pè. Waw. Jou ou wè nou bésé lé bra, nou tchoutchout. Alò, fòk pa bésé lé bra. Paskè lè moun-lan ki ka ni palé di blablabla, tan an Matinik, an Gwadloup, an Giyàn, tout patou a, yo konprann kè pas vaksinal, sé ba moun ki ka travay sèlman an farmasi la. Lè ou wè ou ké alé dan mèsri pou achté on patjé présyon, yo ké di'w ou pa ni pas, ou pa ka rantré. Mé man asiré, gadé, yo ka, pyès rèstoratè pa ka désann an lari, mé yo ka palé anlo palé. É sé yo ki ka pran plis la, piskè moun pa alé manjé ankò. Mé yo pa ka pran pas vaksinal pou konté gran komès-la, konbyen moun ki ka rantré andidan'y. Bétjé-a ni dwa vann. Bonswa, bonswa. Mwen la, mwen la. Mé manmi, ki moun ki ka vin lakay ou, manmi? É twazyèm ich mwen. Mé atann, di yo an dirèk dépi Lagwadloup. Di atann, manmi, nou ka voyé fòs ba'y. Di atann, di yo an dirèk ka palé. Wi, wi, mwen ja di sa, mwen di dépi Lagwadloup. Nou ké wè apré. Di nou ka voyé bonjou ba'y. Bonjou, lafanmi. É Chika, non, mé non, mwen sé lè-a la mwen yé la. Nou ka voyé bonjou ba'y tout fanmi'w, dakò? Wè, i ka gadé'w la, i ka gadé'w la. Dakò, alò, manmi, nou ka kouté'w, ka ou té ka di nou? Bon, mwen té ka di'w, lè ou wè yo ké mété pas vaksinal la, épi ou bizwen rantré Destrehan, mwen menm bizwen alé Kafou isi-a. Vijil-la ké di mwen, mwen pa ni pas vaksinal, mwen pa ka rantré. Lè mwen ké alé anlè maché-a pou mwen achté 2 kilo dachin, sé jandam-lan yo ké mété la ké di mwen, mwen pa ni pas vaksinal, mwen pa ka rantré anlè maché-a achté. Alò, sé tout moun-lan ki kay pran fè an bagay-tala. Alò, di yo ban mwen, arété kritiké sendika. Arété kritiké moun ki ka maché an lari. Paskè tou sa ou wè moun ni an lavi-a, sé lalit ki pè. Swa ou rété dòmi, jandam an kay pa ka fè priz. Dakò, manmi. Bon, épi di Harold ba mwen. Wi. Mwen épi de tout cœur. I ka kouté'w, i ka kouté'w, wi la. Paskè lakrimojèn-lan yo voyé anlè'y la, sé menm mannyè yo ka voyé andidan kay mwen. Bon. Chika, man kité'w. OK. An lòt solèy, si Dieu veut. An lòt solèy. Wè, di Harold byen bonswè ba mwen. Dakò, manmi. Bonjou. Ében, malérèzman, lè-la ja rivé, en. Ja rivé. 1 minit ka rété nou, nou ka pran on dènyé apèl. Nino Yajou vin chèché mwen. Allô? Allô? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Oui, bonsoir, j'appelle de Petit-Bourg. D'accord. Le prénom, on t'écoute. Christelle. On t'écoute, Christelle, vas-y. Ah, il faut couper le son de la télé. Il faut couper le son de la télé. D'accord, je baisse le son de la télé. Oui, voilà, j'appelle parce que j'estime qu'il y a trop d'abus. Et surtout quand nous, on sort de métropole, on cherche du travail, c'est tout un problème. Il y a trop d'abus, trop d'injustice dans le pays. Alors, je soutiens le mouvement, je soutiens les grévistes puisque je connais des gens qui travaillent des deux côtés. D'accord. Allô? Oui, je suis là. Oui, oui, on t'écoute, vas-y, hein. Oui, d'accord. Et je voulais te donner la force pour le travail que tu fais parce que je sais que c'est pas évident. Merci beaucoup. Mais tu le fais bien et tu donnes la parole à tout le monde. Merci beaucoup. Voilà, donc force et courage, et je veux que tout le monde soit solidaire, parce que c'est ça qui nous manque aux Antilles, la solidarité. On n'est pas assez solidaires entre nous. Et les autres peuples, ils sont solidaires. Parce que lorsqu'on arrive là-bas, on est isolé, et il y a trop d'injustice, il y a trop de racisme. Alors il faut qu'on soit fort entre Antillais. D'accord. On te remercie. Merci pour l'appel. Boum. Ében, zò vwè Nino ja vin chèché mwen, en. Sa va, ti koko? Ok. Donk, nou ka voyé fòs ba tout moun-la, lanmou ba tout moun-la, é nou ka di zòt randévou dèmen, menm è, menm antèn. Lanmou! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.